ויעקב ויעשו לי סעדה בעדי דוד מלך מלך ישראל דוד מלך ישראל חי וקיים סימן טוב ומזל טוב יהא לנו ולכל ישראל אמן אוי אזגנזי דיזע דוד מלכא דוד סעודתא דוד מלכא מלכא משיחא אזגנזי דיזע דוד מלכא דוד סעודתא דוד מלכא מלכא משיחא אברהם יצחק ויעקב ויעשו לי סעדה בעדי דוד מלך. סימן טוב ומזל טוב יהא לנו ולכל ישראל אמן אוי אזגנזי דיזע דוד מלכא דוד סעודתא דוד מלכא מלכא משיחא אוי אזגנזי דיזע דוד מלכא דוד סעודתא דוד מלכא מלכא משיחא דוד בן יצחק ויעקב ויעשו לי סעדה בעדי דוד מלך מלך ישראל דוד מלך ישראל חי ומזל טוב יהא לנו ולכל ישראל אמן אוי מזמור לדוד אדוני רועי לא אחסר בנאות דשא ירביצני על מי מנוחות ינהלני נפשי ישובב יחייני במעגלי צדק למען שמו. לא אירא רע כי הושיב לך משענתך והמה ינחמוני תעל לפני כנגד צוררי והושענת בהשם ראשי בו קויתי רפואה אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי בבית אדוני לאורך ימים במוצאי מנוחה על כל ארצי רבבה שלחתי שבי לננוחו ונס יגון וינוחו יועשו לך צירי לקבצם וחיזורי מיד גבוי אכזורי אשר גורו לי שייכו אז דוידים באויריירם למעלה דם אשר שבויין יוז נבחו בבגויה לזה וזירו אוי קרו ישל ים נדובו היי דוגל ישובי אבו משיו ולרבו בעשיו נשחילו שרי איוב גילו מאירו דיה בילו ויענו אוי מיון אוי זזי יזיבין די הידוי נוי עוד ישיבין עם הישע ישע ויצורו נשקו בוכו נחיים חוקי אברחמן יצפצפי עם לא יאמן ברדוי ויקימכו עבדכו וידידים פלט אחרת נגינו זום היועץ אז יעצבוכו יכול בשעה זה. כנבואת אבי חוזר וישמע בבית זה כוס א משפחה קינד וואס זאג איך מאל א מאמע א מיט יא לאווא ובוצעו היום גילו שמחו נורו עלילו שלח דיש בילי עם זגילו נבח צוסוי ואנוכו אוי גאט זו אלו ורינו סבו זייני אז דרניינו אונו אדוני שיונו אונו אדוני יצליחונו ויחדש ששוני יין ואובי. ברך מלאכתי וכל מעבודי, והיה לי זכור ואורם רים רדידו. וקם לא ידעתי, ורץ ישלח ושמח. איי וואו ווייט והוא חי זמי מזוני אוי חלייב חל גויים חיש ליוניגי נבחוט זבא יובל משיחי ליים מושבי אני יובי ינובי יובל משיחי ליים מושבי קוינאי לים זיכי לי לחבוש אוי ס'זוי ני יגדל בירוי צביבי יס אלי יובי אוי המוני מויב אוי קריית מלך רב וא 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 נעלה שקד שקד הנביא שקד שקד בזוי הנביא יוגי וישמח בלבבי בריוסי כמי אויבי רצי אוי גוי דובי איש זמר לא חי בו עמים יחד יפול אלימו יאללה גוי אחד ויוחז אב יד לחי ליו ינובי איי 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 אוי מי מדרג למערב יאי יאי לעשו זה זה ברם ברם אוי לארג מחומו וקרוב אלוי וב יצריח איי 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 זייט עם החיה דומו אוי משמו ודימו אוי ניסינק בו ואומו אשרס איי ליו ומלך המושיח איי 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 אוי רוי זורח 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 אוי גונו כפתור וברח הייליו ומלך המושיח אלוהים יסודני ברכו במועדני חמיש לך יודני ביום ראשון יזבדוני ברכו ביום השני כוחו ימתיק בר בר ביי בר משיח לא יהיה ישלח ישלח אוי חי טובו יחתי בר ביום השישי זבח אוי אגל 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 מחמד ענילים יסודני מדמים לנפשייני ורנו נוער זני ולילו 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 אני חיש גוי עלי יבדחו יסגילי מבצעתוי היינו וי אלה אורים שליחה יוצרורים רגלי המבטרים ימות שיבי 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 אני חיש גוי עלי אוי. וערב יום יום. מלכך יבוא לך. נופת תהיי אויף נוסיף זיי. כי בועז לכן ציון ציון. אוי הייליג איש גוי עלי עבדך ישכיל מבשר טוב הייליג. אליהו הנביא אוי אבדיר אוי אוי ונוירו. אקרא אדוני לי אלוהינו. אוי גדול אוי ביצס. אוי דוגי מחך לילי אוי אדוני היי אוי היי אוי זיי לי אלע צוזאמען היי היי אוי אדוני כי חפיים אוי אוי זיי גנופיים אוי אוי זיי גנופיים אדוני תדחו דוחש אוי קוי ניין בייז מיר דאס Unejo, ay, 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 mi. Oy, adoy, noshma betoli. Zoro, oy, bismay, oy, pleni. Oy, adoy, noshma. Oy, pedai, atu. Adoy, Oy, garat, garat. Ay, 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 ay. Sidoyu belimuzoni michyu Maiso yozay milay voy veyay begel boy Voy nay machshu yeshu. וגם לבנים חמשה דיברו לו האשה. תיוושע עמי בלי לחם לאכול, חרב ממך את הכל, צורר מתוזו אמרה בורא פי אדוני. זורק ונושק, הלא זי צלשק, חנה ורחם במרמה, מלאי מלאי ברחמה, אויב לכוי ומחזר, את זויר היגע. ואת בדעת ברחמו, ואת זוז בלי לחמו, אז לבד שליחימו, מבלי חזוז זמו, ליין ביהודי רפורדו, אפילו שוב בבריתו, ערב ושלום ישכיינים, אבי שנו הם מזיגונים, נאומים יש לגאוגון, כהן היחר ההייבון, שוכי ילוד אביב, לילמה יוזר בבילון. ורבה של גזר נזור, יליו ים ולקרוסו, עוד לא ים בבזל, הם מזיים תהיזר שעגבני בכל. קראו לנו בדבו, גנזי בדיין כמו זרות חשש, שנה בילוי, היבד לנגוי לזמנוי, אז לבח מזה בקיר בוי, יחזיק בוי כמו רבוי, הגר כנו ואהובים, שמונה מזל זהיבים, תבואי מעמד תחתיכו, אם מבין יחח מוזכו, תכלס דרגי ובלדרים, רעייתו בחוירים, יום ראשון במפעולים, פועלים בו שירה וחצי עלינו, עדיין נוירו ולינו, וזמתי ונתגעתי לאביבי, לכבודך ולא לכבודי, בואי ליום. אשלם אשלם ויבייה, איך איך מפינוסי, כי לתורך וכוונו זה מלאך חרח לממונוסי, אז הגאי לי לנוסו, רבי בנה ימליכו, רבי לגל המלוכו. דעת הזה חבירה, זה לא גינג מלום מלאכתו, כלילס מגולים נועה, לפי עניין הבנוי, וזוכי מבואתו, אסמי לאשר דיברתו, חופשני בוודאי בביירי, כנמדו לי ישכי. זה כי אימוי בימס, זה כי אימוי בימס, זה כי אימוי בימס, פורח לוי ישו אמס. Maradoyino le Yaakov alti yiru avde Yaakov alti yiru avde Yaakov Maradoyino le Yaakov avde Yaakov alti yiru avde Yaakov Oy gual adoinoi es Yaakov Avatiru Avdi Yaakov Gula Toicho Yaakov Avatiru Avdi Yaakov Abuim Yashras Yaakov Altiru Avdi Yaakov Avatiru Avdi Yaakov Yashri Yaakov Oy Zechor Yaakov Altiru Avatiru Avdi Yaakov Vaz Yeshi Yos Yaakov Altiru Avdi Yaakov Avatiru Avdi Yaakov Noi toivi Yolechu Yaakov Avatiru Avdi Yaakov Yoini Mishkutechu Yaakov Avatiru Avdi Yaakov. אל תיראו עם יעקב, אל תיראו עבדי יעקב, כי בדובם ביעקב. אל תיראו עבדי יעקב, אל תיראו עבדי יעקב. אוי עבדי יעקב, נשבע אדוני ליעקב, אל תיראו עבדי יעקב. אוי עבדי יעקב, סלחנו לעוון יעקב, אל תיראו עבדי יעקב, ויתושש שארית יעקב, אל תיראו עבדי יעקב, אדוני יבס יעקב, עבדי יעקב, צהבה ישיעס יעקב, אוי קול קול יעקב, עבדי יעקב, רוני שמחי ליעקב, עבדי יעקב, שב אדוני ישביץ יעקב, עבדי יעקב, תתנמל, וואס נאך? אוי אבא תיראו עבדי יעקב, שב אדוני ישביץ יעקב, יא טאטע יא. Deine Mezle Abba Ya Tate Ya. Ya Haletili Abi Yaakov Nan Tate Nan Nan Tate Nan Rav Makane Moigenish No Vadir Alai Mir haben verkeine Moigenish Oy Ali we Anuvi Ali we Atishbi Ali we Yagiludi Me Mayu Yivoy Ailani Imushia Bedovi Shashekinai Leshai Buwai Ich Bechashul Malyad Kisimi Yai Egish Gawa Adonai Yisrael Ali we Anuvi Ali we Atishbi Emushia Bedovi Ayish Dorishlayim Uvusaru Ahavayu Zibel Masnavayli. משיח בן דוד, אוי איש זוהר, הלוא וחמונים, שכש ונשבע מיועז גשמי מאוד, איש. אוי צר שוב לא שוב נעם אלע צוזאמען ניילי. אוי בימי רו ואייליני משיח בן דוד אוי ישו צלים צלים נבב שוי נבב אחס איש קלקלי אוהבים ולא אוי מייס לשחת איש למען נזמר כי קבץ הפחס זייני זיכער די מייק? זיכער די מייק? אוי בימי רו ואייליני משיח בן דוד אוי יש מסורה וקשיח למגיד ירווייש נשמע גבוהים יש סוכי אחרב אהדוי נוי ירן לא ימיילי משיח בן דוד La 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 יש פוסית להשתלח מי נשמע בבית אהבה ברובו יש פוקד הקו בסוירוס טויבוס יש צי נאמן משיח בן דוד אוי יש קורבן יד רבן בזיפורו שרחה ועשי ישי בסורו ישלו אוי ובואה תם מזיקירו היילי הנובי משיח בן דוד ra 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 la la ma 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 ye ye ish bi ashmoy mikro atzi khayal doy ba doy oy al yu doy ba doy Hava shmi Nebim soydonu Sawayru togonu Beyin mayo Tonsi ayni mafayim Leono Hallelujah Nuvi Oy hallelujah Gilode Beyin mayo Yoy aylayne. בן דוד, אוי אוי אשרי מי שראה פניו בחלון, אשרי מי שמזלו שלום, והחזיר לו שלום, אדוני יבורך את עמו בשלום. משיח בן דוד, כך עושים נגד של היחוזר, סייעו הנובי, אם נבוא יום ומדוינוי, עמודוי ויעמדו ונעמדו רש"י. אוי רש"י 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 אוי לי בוי זאגוני, אוי לי בולי, מנדה בוי זאם, רימון אלו מרח מספיק בסמים, אבותה בוכלה נשא שמאז בוזה. אוי חזירם בגד וגש מריק ולא בבאת ורשעים, ובותם זם ודור ומזם דור. און אני דיו בין ואז גם יתחו, דש מי אני בו, שזה וחגו, לא יסלק נוסני עלי בו, ולא יכנסו אוי מגן יעלה עיני, אברחמה, ברוך ברוך רצלו בחמה, זיודני. אולי אני בעלם חובה תדרוה אליי, תדויבו, אם אשובו דויבו, עם צבא וגד לבגן בגאי המזוז, דובש נאמר כחורי וחרוס בו ימלאי, נאמר זיק זרוי מר ויוקם לו, יאו דרוכך ונוגאו, כל יום ברני ולך מזרו ורק שאתם משום שם דויבו, דופרצו זכרו ושנינו, חזבוק, אני מחשבו איזה מריצי יעשה וזיפת. סחליני, אדוני אלוהיני, אוי אברח ממדוי נזליכות, וזה ישוביה, יבחר שוביה, שערי אוירו, שערי אוירו שלומים ושולים, שערי חספיים, שערי ברוכו, שערי בינו, שערי שערי גידלו, שערי גילו, שערי גידלו, שערי דיצו, שערי דיו, שערי יוי, שערי יודר, שערי עצמו, שערי ארבוכו, שערי ותוי, שערי זריזס, שערי זברו, שערי זכיוס, שערי זיף, שערי דויה דור, שערי דויה חכם, שערי זויה בינו, שערי זויה דס, שערי חדלו, שערי חמלו, שערי חדלו חסד. בוס? שערי דויבו, שערי דויה, שערי ישיו, שערי יושר, שערי כפורו, שערי כפורו, שערי כבוד, שערי לימד, שערי מור, שערי מניחוס, שערי מחילוס, שערי מדו, שערי נחומו, שערי נקיוס, שערי סליחו, שערי סייעתו דשמעיו, שערי עזרו, שערי פדוס, שערי פדוס וטובו, שערי צדוקו, שערי צואלו, שערי קדישו, שערי גוי ומיס, שערי רחמים, שערי רצון, שערי פיו שלנו, שערי שולות, ושערי שמחו, שערי שמיס דובוס, שערי שערו, שערי דוב, שערי תפילו, שערי תשיבו, שערי תשיבו. לכסיב ושיעה זרבי כמאי אדוני. ראשון לציון ולירושלים ואחרת נו מייסלו אינה גיטרו המבדיל המבדיל בין כל ישנו וכל וחדו צייני כי. ורעמי וכספי הרבה כחול וככוכבים בלילה אוי אוי פולו כצבא ובלדו ואימן אוי פולו ואילו לגוימן ומשוי מק וסובוי כן וסובוי וגם לא לא היה ימין. וככוכבים בלילה וצדיקה סוכי ים ובבדו אבל חדו היה ותבוי כיום אסמוי כי יעבוד וישמידו בלילה וחפו אוינס ממחוסי מניתי ממחוסי דוגתי באחוסי אז בכל לילה היה ימדו ভালো বইল কব বইলি বাবা বাবা লিল Zachli sharamita sheroishin nimlu davavam kevitzoy zaresi zay loy lo ayu zay noy lu ve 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 Ashavaya benofidyoy oy b'neishach be'erev yovom oy oy be'ishoy loy lo ay ay amavil amavil Oy krizi khuyava wa shiayni wa wa rachayin doy diayni oy midalis tevatzayni mi yoy veyad loy lo oy tavay timich masay Even yoy bri machisay Ayaynu elo yarba vayovoisay Hanoi zazines bahaloyo Ayayamanin וככוכבים בלילה אוי נחני ויד חוקתו אוי מן צלחנו הקו ובכוי מן אוי וניינו נהניינו איי איי אמה אמרנו בנוי ושלחנו ובוי חתוי וככוכבים בלילה איי איי אמרנו אמרנו בקודש לכו ובוי אוי וככוכבים בלילה רק לי לי es libchem boy liches gemedere chadushu sheknarochi boy avoisayni Avraham Yitzchak Yaakov ואף על פי כן, ואף על פי כן, כדרך הקדושות. ואף על פי כן, ואף על פי כן, כדרך הקדושות. רק תני לי, אז לבכם, בואי לך אז בדרך. אברהם יצחק און יעקב, ואף על פי כן, ואף על פי כן, בדרך, בדרך הפשוט. ואף על פי כן, ואף על פי כן, בדרך, בדרך הפשוט. תני לי את לבכם, עוד לחסדכם, בדרך הדושות. תני לי את לבכם, לחסדכם, בדרך הדושות. עוד לחסדכם, בדרך הדושות. תני לי את לבכם, עוד לחסדכם, בדרך הדושות. תני לי את לבכם, לחסדכם, בדרך הדושות. עוד לחסדכם, בדרך הדושות. רבי, נעם אונזער הארץ. נעם אויף דיין וועג ביז די צידה. אוי רבי. רבי, ווי גליקליך דיר מיר שפירן, ווען אויף דיין וועג איז די צפורה, ראש השנה, ביי מיר זיין, גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. אוי ראש השנה, נעטיג נישט זינגען. קינדער, קינדער. אין אומאן. אלע צוזאמען, דער רבי דריקט זיך אויס, וואס זאל איך אייך זאגן, קיין גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. דער רבי דריקט זיך אויס. איז נישט פאראן. אוי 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 רבי, איך זאל נאר קענען פליען, וואלט איך געטון זיך מיען, געפלויגן צו דיין ציון, נעבן דיר צו רוען. אוי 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 רבי, איך זאל נאר קענען פליען, וואלט איך געטון זיך. נעבן דיר צו רוען. א גוטע וואך, א גוטע וואך. מוצאי שבת פירט מען זיך, מען פארציילט סיפורי צדיקים, דארף אבער פארציילן אזאנע מעשות וואס מען קען זיך פון דעם ארויסלערנען מוסר, התחזקות, עצות פאר עבודת השם. דער הייליגער רבי איז אמאל געווען אונטערוועגנס. הערטס א שיינע מעשה, אונז האבן אסאך חיזוק פון די מעשה. דער הייליגער רבי איז אמאל געווען אונטערוועגנס, און אזוי ווי היינט, אזוי ווי היינט איז דא, מאכט זיך אמאל מען פארט א נסיעה, און אינמיטן איז דא א גרויסע טרעפיק, מען קען נישט פארן, אזוי איז געווען דעמאלטס מיט פערד און וואגן, די זעלבע זאך, וועגן. געפארן אויף א וועג, א פערד און וואגן, און אלעס שטייט, דער בעל עגלה האט זיך אנגערופן פארן רעבן, ער האט, ער קען א וועג, גייט אראפ פון וועג, נעמט א עקזיט, מען גייט אריין אין וואלד, און נאך א שטיק צייט ער קראסט אויס די טרעפיק, עס פירט צוריק צום אלטן וועג. אזוי ווי היינט מיט א גוטע דרייווער, היינט איז דא וועיז, ס'איז דא גוגל מעפס, מען זעט שוין פאראויס דא דא טרעפיק, מען מוז ארויס גיין א עקזיט, ס'איז א זייטיגע וועג, ס'איז נישט די ריכטיגע וועג, אבער די וועג פירט צוריק צום אלטן וועג. דער רבי האט זיך אנגערופן און דער רבי זאגט, דאס טו איך, מען זאגט איך בין אראפ פון וועג, כ'האב גענומען א נייע וועג, ברסלב איז א נייע וועג, ברסלב איז נייע זאכן, אבער בעצם זאגט דער רבי, עס טאקע זעט אויס ווי א נייע וועג, אבער דאס פירט צוריק צו די אלטע וועג פון אברהם יצחק יעקב. ביז יעצט איז געווען א וועג האט דער רבי אויסגעפירט. ווער עס האט געוואלט זיין א ערליכע איד, ווער עס האט געוואלט תשובה טון, עס איז געקומען אלול, געדארפט פאסטן, מאכן עבודות, תעניתים, סיגופים, זיך אפשיידן פון די וועלט, זוכן וואס מען קען טון, צוריקקערן צום אייבערשטן, עבודות פון צדיקים, עס איז דאך געווען. דאס איז די וועג וואס מען ווייסט אלע אלע יארן, מענטש וויל זיין א ערליכע איד דארף ער פאסטן, גיין אין קאלטע מקוואות, טון עבודה, שלאפן אויף דער ערד, זיך אפשיידן, איך בין אראפ פון וועג, איך האב גענומען א נייע וועג, איך בין אראפ פון וועג, איך האב איבערגעלאזט די אלטע וועג פון תעניתים און סיגופים, און איך האב גענומען א נייע וועג, א נייע טראק. א נייע טראק, א נייע וועג, א נייע טרעק. א טראק פון התבודדות ותפילה, פון רעדן צום אייבערשטן, דאס פירט צוריק צו די אלטע וועג פון אברהם יצחק און יעקב. דער רבי האט געזאגט, פארוואס קריגט מען אויף מיך? וואס וויל מען פון מיך? שוין איבער 200 יאר דער רבינ'ס הסתלקות, מען הערט נישט אויף צו קריגן אויפן רעבן. יעדער איינער מעג האבן א חסידות, יעדער מעג האבן א שלשלתא קדישתא, יעדער מעג האבן א רבי זכרונו לברכה, יעדער מעג האבן א אלטע רבי מיט א ערשטע רבי מיט א מיטעלע רבי, וואס קריגט מען אויף מיר? וואס מאכט מען מיך אזוי אוועק? האט דער רבי בפירוש געזאגט ווייל מיין גאנצע זאך איז תפילה, תפילה והתבודדות, גארנישט מער פון דעם, תפילה והתבודדות, תפילה איז א זאך וואס מען קריגט, און חזל זאגן בפירוש אז תפילה איז א זאך וואס איז קרום זולת לבני אדם, זאכן וואס שטייען ברומו של עולם תפילה בני אדם מזלזלין בהן, תפילה איז א זאך וואס מען מוז מזלזל אין דעם, ס'איז נישט קיין עסק פון דעם, מאכט נישט קיין עסק פון דעם, וועגן דעם קריגט מען אויף מיר, די גאנצע זאך פון רעבן, די גאנצע ברסלב'ער חסידות באשטייט אויף איין זאך, תפילה והתבודדות, א מענטש זאל רעדן צום אייבערשטן, א מענטש זאל וויסן די אייבערשטער געפינט זיך. נעבן דיר, דער אייבערשטער געפינט זיך נעבן דיר, וואס דו דארפסט בעט פון אים, וואס דו דארפסט רעד צו אים, דער אייבערשטער פארשטייט אלע שפראכן, און פארקערט, דער אייבערשטער וויל מען זאל רעדן צו אים אזוי ווי מען רעדט צו א חבר, נישט רעדן א שפראך וואס מען פארשטייט נישט. דו פארשטייסט אידיש? אידיש קענסט דאך בעסער ארויסברענגען פון לשון קודש, רעד אידיש. איינער וואס רעדט לשון קודש, א ירושלמי זאגט דער רבי, פיין, ער קען רעדן לשון קודש. איינער רעדט ענגליש, רעד צום אייבערשטן אין ענגליש. זאג נישט אז די שפראך איז נישט קיין גוטע שפראך, ס'איז נישט קיין אידישע שפראך. וואסערע שפראך דו רעדסט, רעד צום אייבערשטן, בעט אים וואס דו דארפסט, דערצייל אים אלעס וואס ס'גייט אויף דיך אריבער. דערצייל אים ווי שטארק דו ווילסט זיין א ערליכע איד, און ווי שווער ס'איז, און דו הייבסט אן נאכאמאל און דו פאלסט נאכאמאל, און דו הייבסט אן נאכאמאל און דו פאלסט נאכאמאל. דאס איז ברסלב'ע חסידות. תפילה והתבודדות. נאכאמאל זאגן פאר א מענטש גיי צום אייבערשטן, נאכאמאל מחזק זיין. וועגן דעם קריגט מען. זעט אויס ווי א נייע וועג, אנדערע פלעצער רעדט מען נישט אזוי סאך פון דעם, אנדערע פלעצער רעדט מען אפשר איינמאל א יאר פון תפילה. עיקר רעדט מען פון אנדערע אנדערע זאכן, אבער דער רבי זאגט אז דו וועסט אריינקוקן אין חומש, דאס גייט צוריק צו די וועג פון אברהם אבינו, יצחק אבינו און יעקב אבינו. יעצט, מען ווערט מקורב צום רעבן דארף מען וויסן אזוי, יעדער איינער וואס ווערט מקורב צום רעבן דארף אריבערגיין שרעקליכע שרעקליכע מניעות, איינער האט עס ממש אנפאנג התקרבות, איינער האט עס א יאר נאך התקרבות, איינער האט עס צוויי נאך התקרבות, ווען מען קומט צום רעבן דארף מען דורכגיין שרעקליכע שרעקליכע שווערע מניעות. פארוואס ס'ארבעט אזוי, דאס וועלן מיר רעדן א צווייטע שמועס, מען קען פון דעם אליינס רעדן א גאנצע שעה, אקעי מיר רעדן קודם די חיזוק אויף די מניעות, אבער נישט פארוואס ס'איז דא מניעות, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, צו אריינקוקן די ערשטע חלק סימן ס"ו, כדי אז ס'זאל זיין א געשמאקע זאך מוז מען עס אוועקנעמען, אז מען קען צוקומען צו דעם איז דאך עס נישט אינטערעסאנט, אזוי איז עס ווי א קינד, דער רבי האט א משל, מען ווייזט אים א טוי, נעמט עס אוועק, מען ווייזט אים, מען נעמט עס אוועק, אזוי איז דער מענטש, ווי שטערקער, ס'ווערט אים שטערקער א חשק, אומאן, יעדער האט א מניעה צו פארן אויף אומאן, און דאס מאכט אז דער מענטש זאל וועלן פארן אויף אומאן, און די אלע וואס קומען אנפאנג די ערשטע מאל מיט מניעות, ווא! די ממש קומען צום רעבן און קומען צום רעבן, דאס וועלן מיר רעדן א צווייטן מאל, יעצט וועלן מיר רעדן פון דעם א מענטש ווערט מקורב צום רעבן דארף אויף אים אריבערגיין ביטערע ביטערע שווערע מניעות, איז עס מניעות פון אינדרויסן? הייבט זיך אן מיט די משפחה, וואס ביסטו געגאנגען אויף ברסלב, וואס מאכסטו משוגע, וואס זוכסטו ברסלב, נאכדעם הייבט זיך אן מניעות פון זיך אליינס, מניעות פון אינדרויסן קען מען נאך דורך, מניעות פון אינדרויסן קען מען נאך אראפשלינגען, שטארק, פארקערט, מען באקומט נאך אזא שטארקע רייד, מיין טאטע לאזט מיך נישט, מיין מאמע לאזט מיך נישט, מיין ווייב לאזט מיך נישט, עס טוט זיך מיט חברים, מען גייט אויסשפילן, איך גיי אנטלויפן, איך גיי גיין שטילערהייט, איך גיי אויספאפן, וואס הייסט מען לאזט מיך נישט, איך האב מניעות. דאס קען מען נאך אראפשלינגען, נאכדעם מניעות פון זיך אליינס, איז שוין זייער זייער שווער, מענטש אליינס הייבט אן טראכטן וואס דארף איך קומען, וואס אזוי איז נעמי, דאס איז ברסלב, איך האב געמיינט איך וועל טרעפן אין ברסלב, דאס איז ברסלב, דאס איז היכל הקודש, וכו' וכו'. איז ווי וואס וואס איז די זאך, וואס דארף עס אזוי גיין, וואס איז די זאך, וואס דארף מען, ווער רעדט נאך מען הערט נאך לשון הרע. מ'הערט לשון הרע, אוה אה, מ'הייבט אן רעדן, מ'הייבט אן רעדן, מענטשן, טרעפט א מחוצף רעדט ער אויפן רעבן אליינס, אנדערע האבן מורא צו רעדן אויפן רעבן אליינס, טרעפט ער א צווייטער עזות פנים רעדט ער אויף ר' נתן, ר' נתן, הייבט אן אוועקצומאכן ר' נתן, די מתנגדים פלעגן נעמען די ליקוטי תפילות, און זיי פלעגן זאגן קוק וואס ר' נתן איז געווען, ר' נתן שרייבט אין די תפילות. זייט די וועלט שטייט נאך נישט געווען אזא זינדיגע מענטש. קוק ער זאגט אליינס אויף זיך. מ'האט גערעדט אויף ר' נתן, מ'האט גערעדט אויף אים כל דבר אסור. מ'איז געקומען זאגן פאר רבנים אז מ'האט געזען ר' נתן עסן תשעה באב. נתן עסט תשעה באב. מ'האט געשוואוירן ער עסט תשעה באב. מ'האט שפעטער געפרעגט, ווי קענסטו זאגן אזא זאך, דו ווייסט דאך ר' נתן איז געווען א ערליכע איד. שפעטער נאכדעם ווען עס איז שוין געווען די גאנצע מאכט די גאנצע קול קורא מיט אלעס, זאגט ער עס איז געווען תשעה באב שבת. עס איז געווען תשעה באב שבת, און איך האב דאך געוואוסט אז מ'וועט מיך נישט פרעגן. זענען געקומען זיי האבן געשוואוירן, צוויי עדות האבן געשוואוירן פאר איינער פון די רבנים, אונז האבן מיר געזען מיט אונזערע אויגן ר' נתן עסן תשעה באב, אויסגעריסן תשעה באב. אזא זאך? אזא זאך? נאכדעם האבן זיי פארציילט נאך א לשון הרע, זיי האבן געזען ר' נתן זיצט מיט א מיידל, האלט א מיידל אויף זיך אויפן שויס, משוגע געווארן ר' נתן, נתן האט ר' נתן געהאט די מידה וואס שטייט אין די גמרא אויף רב נישט אויפגעהויבן די אויגן, נישט ארויסגעקוקט פון ד' אמות. זאגט ער, איך בין א אייניקל, איך בין א אייניקל א מיידעלע, האלט מען א קליינע אייניקל אויפן שויס, ביז א יאר האלט מען נאך א, מ'האלט נישט קיין אייניקלעך אויך נישט, אבער ביז א יאר א קליינע בעיבעלע. האט ער געוואוסט אז מ'וועט מיך נישט אויספרעגן ווער ס'איז געווען, קודם קודם כל דבר אסור, וועסטו טרעפן א מחוצף רעדט אויפן רבי'ן, נאך וועסטו טרעפן, נאך וועסטו טרעפן איינער רעדט אויף ר' נתן, נאך איינער רעדט נישט, נישט רעדן אויף ר' נתן, וועט ער רעדן אויף אנדערע, וועט ער רעדן אויף אנדערע צדיקים, מוהרא"ש, און אזוי ווייטער. פארוואס דארף עס זיין? פארוואס דארף עס זיין? איז וויסן אזוי, ר' נתן די ערשטע מאל ער איז געקומען צום רבי'ן, געקומען פאר ראש השנה, ער איז אריין און געגעבן שלום עליכם, דער האט אים אויסגעפרעגט, וועם וועם שטאמסטו, וועם שטאמסטו, קומט מיט אפאר חברים, נפתלי, וועם שטאמסטו, וועם שטאמסטו, איינער האט אנגעפאנגען זאגן איך האב אזא יחוס, ער זאגט אלע זענען גוטע אידן, אלע זענען וואויל, שוין איז ארויסגעגאנגען האט ער שוין געהערט אז ביי די רבי דארף מען זיין ראש השנה, האט ער געטראכט ער פארט שוין אהיים, כדי ער זאל נאך קענען קומען, איז דאך געקומען סליחות, ער פארט שוין אריין, ס'איז נישט ווייט, מען קען עס גיין קוקן. נישט ווייט, דעמאלטס האט דער רבי געוואוינט אין ברסלב נאך, דער רבי האט נישט געוואוינט אין אומאן, ברסלב, נעמעריב, מ'קען אפילו וואקן צו פיס, ס'איז צווישן, ס'איז נישט ווייט פון אומאן, ס'איז נישט ווייט פון ברסלב, ס'איז אינמיטן. איז ער געקומען אויף ראש השנה, יענע ראש השנה האט דער רבי גערעדט, דער רבי האט גערעדט פון דעם ענין, דער רבי זאגט ווען מען קומט צו א צדיק, און מען הערט אויף דעם צדיק רעדן לשון הרע, מען הערט רעדן שלעכטס, צו וויסן ס'האט גארנישט מיט די צדיק, מען געבט דיך אליין צו הערן דיינע עבירות, מען געבט דיך צו הערן דיינע עבירות, וויבאלד דו האסט פוגם געווען אין דיין מח, תפן מוחך, האסט דיך נישט געהיטן דיין אויגן, האסט דיך נישט געהיטן דיין מחשבה, ביסט אראפגעפאלן רחמנא לצלן אין עבירות. שטעלט מען דיר יעצט דא אזא סארט מניעה אז דו גייסט יעצט הערן רעדן קעגן צדיקים. און רבי נתן האט געזאגט שפעטער ווען איך בין געקומען צו די רבי איך האב נישט פארשטאנען די גאנצע תורה, ליקוטי מוהר"ן די ערשטע חלק סימן ה', אבער דאס דאס האט מיך געבאדערט און דאס איז מיר פארענטפערט געווארן, ווייל רבי נתן'ס שווער געווען זייער א גרויסער צדיק. רבי נתן'ס שווער איז געווען זייער א גרויסער צדיק, און דער הייליגער רבי ר' ברוכ'ל האט מעיד געווען אויף אים אז אליהו הנביא גייט מיט אים מיט וואו ער גייט. דער רבי האט געזאגט פאר רבי נתן דיין שווער איז א גרויסער צדיק. רבי נתן'ס שווער איז געווען זייער זייער גרויס, געהייסן רבי דוד צבי, דוד צבי אויערבאך, איז געווען א רב אויף דריי גרויסע שטעט אין אוקריינע. אבער יעדן טאג האט ער געמאכט א אסיפה מיט די משפחה, מען האט צוזאמגערופן אלע קינדער, איידעמער, און ער האט געהאקט קעגן חסידים. פארוואס? ווייל ער איז קודם געפארן צום הייליגן ר' פנחס קאריצער, ער האט געהערט זאגן ס'איז דא א צדיק ר' פנחס קאריצער, ער האט געזאגט ער פארט אויף קאריץ. עס איז אים זייער געפאלן די עבודה פון ר' פנחס קאריצער. אבער אינדרויסן האט ער געהערט ווי מען מאכט חוזק פון די הייליגע צדיק ר' מעכעלע זלאטשובער. האט ער געטראכט ער פארט קיין זלאטשוב, לאמיר זען וואס טוט זיך דארט, קומט ער אן זעט ער א פלאם פייער די הייליגע צדיק ר' מעכעלע, אבער ער מאכט חוזק פון ר' פנחס קאריץ, האט אים זייער געשטערט, פארוואס דארפן די חוזק מאכן אויף דעם, און פארוואס דארפן די חוזק מאכן אויף דעם, און ער האט געזען דער איז אפגע'פסק'נט מיט זיינע מענטשן, מיט זיינע מענטשן האט אפגעמאכט, געמאכט א פשרה, נישט די און נישט די, איז אהיים געקומען און געמאכט יעדן טאג א לאנטש. אזוי ווי א טאטע רופט צאם די קינדער און ער גייט מ'גייט יעצט רעדן וועגן אסאך משפחות וואס מ'רופט צאם די קינדער און מ'גייט דא מ'ווייסט אונז האבן זיך געשלאסן אונז גיימיר נישט נעמען אונז גיימיר נישט נעמען די וואקסין אלע קינדער יעדע מאל קומט זיך צאם נאכאמאל אדער נעמט פאר די משפחה מ'זאל געדענקען מ'זאל כ'ווייס דא געוויסע משפחות וואס די טאטע האט דאך אזא אזא חלום ווייסט אלע קינדער דארפן גיין אזוי ווי אים. און דער ר' נתן'ס שווער האט נישט אויפגעהערט צו האקן פאר די קינדער און איידעמער, נישט נישט אנרירן חסידים, נישט אנרירן חסידים. דאס האט אלץ געבאדערט פאר ר' נתן, וואס דארף מען רעדן קעגן צדיקים, וואס דארף מען רעדן? אבער ווען ער איז געקומען צום רבי'ן איז אים גלייך פארענטפערט געווארן, פארוואס בעצם די צדיקים זענען זייער גרויס און זייער הייליג, דו ביסט נישט ראוי דא צו קומען, דו האסט געזינדיגט, און פלוצלינג ווילסטו אנקומען צו א צדיק וואס ער קען דיך אויסהיילן, דארפסטו דורכגיין שווערע ביטערע מניעות. מען שטעלט דיך אוועק מניעות, דו הערסט דער רעדט לשון הרע אזוי און דער זאגט אזוי, באקומסט שרעקליכע חלישות הדעת, אבער אז דער מענטש האט שכל און דער מענטש מאכט אפ, פה אשב, דא בלייב איך זיצן, איך האב געטראפן א צדיק וואס מאכט מיך רעדן צו די אייבערשטער, איך האב געטראפן א פלאץ וואס מ'איז מיך מעורר צו לערנען די הייליגע תורה, און ווען איך קום אהין הייב איך נאכאמאל אן לערנען חומש און איך הייב אן נאכאמאל לערנען משניות, וואס איז מיר א חילוק וואס דער זאגט און וואס איז מיר א חילוק וואס יענער זאגט. איך האב געטראפן א פלאץ וואס די פלאץ ברענגט מיך אן און איך הייב אן שפירן די אייבערשטער, איך האב נישט פארדעם געשפירט די אייבערשטער, ווי האב איך געשפירט די אייבערשטער? ווען געשפירט די אייבערשטער? יא, אינדרויסן זע איך אויס ווי א וואוילער מענטש, אבער שפירן אייבערשטן? שפירן קרבת אלוקים, שפירן די אייבערשטער איז דא א גאנצע צייט, איך קען רעדן צו אים, און איך דאנק אים, און איך בעט אים, און איך בעט אים איבער, און איך טו תשובה, און א גאנצע, א מענטש שפירט דעם אייבערשטן, יעצט קומסטו רעדן קעגן די צדיק? דאס איז א מניעה וואס דארף זיין, דאס מוז זיין, פארפאלן, און איך גיי נישט אוועק פון דעם, איז. טייערע בחורים טייערע אינגעלייט, גוט וויסן דאס, נישטא אזא זאך מקורב ווערן צום רעבן אן חלישות הדעת, נישט דא אזא זאך מקורב ווערן צום רעבן אן מניעות, יעצט רעד איך שוין צו אלע וואס זענען שוין געבוירן געווארן דא אויפן בארג, מ'האט געעפנט די ישיבה פאר דרייצן יאר צוריק, אוה, ס'איז געווען א מחיה דעמאלטס, ס'איז געקומען צו גיין בחורים, מ'האט זיך געהארגעט מיט די טאטעס, מ'האט זיך געהארגעט מיט די ישיבות, די מניעות זענען געווען פון אינדרויסן, ס'איז געווען אזוי פייער, פייערדיגע בחורים, פייערדיגע אינגעלייט, ס'איז געווען מורא'דיג. נו, די האבן שוין חתונה געהאט, און די האבן שוין קינדער, און די האבן שוין איידעמער, עס איז שוין, עס איז שוין געווארן אזא גאלדענע בארג, און מ, מ, זאלסט וויסן, דו גייסט אויך דורך גיין מניעות, דו גייסט אויך דורך גיין חלישות הדעת, איין טאג גייט דיך דאס באדערן, און איין טאג גייט דיך דאס באדערן, אבער דו כאפסט נישט אז דו שטינקסט, ס'איז גארנישט, קיינער האט נישט קיין, דו שטינקסט, דו שטינקסט, גארנישט העלפן. דער בעל תפילה האט גענומען די מענטשן פון די מדינה פון עשירים, און, און, און זיי געפירט, און זיי דורכגעפירט דארט. די קאך ווי מען קאכט די עסן, אינמיטן האבן זיי אנגעפאנגען שפירן א שרעקליכע גערוך, זיי האבן נישט געוואוסט וואס דא גייט פאר, זיי האבן געמיינט עפעס א, כ'ווייס נישט, א סוער בעקאפ, עפעס גייט דא פאר, האט ער זיי, האט ער זיי אוועק געטראגן, אוועק געטראגן אהין און צוריק, ביז זיי האבן אנגעפאנגען כאפן, קיינעמס, איך שטינק, ס'איז מיינע חטאים עוונות ופשעים, און דאס מאכט מיך חלישות הדעת, און דאס מאכט איך זאל מיינען אז ער שטינקט, און דער שטינקט, און. ס'איז נישט קיין גרינגע זאך קומען צום רעבין, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך אז א מענטש האט געזינדיגט, בפרט א מענטש האט געזינדיגט און געקוקט עבירות, און איז אראפגעפאלן אין פגם הברית, דעמאלטס שטעלט מען אים שווערע שווערע מניעות, ער דארף הערן דעם רעדן, ער דארף אים הערן רעדן, איך בין מקורב געווארן צו מוהרא"ש, מענטשן זענען געקומען רעדן צו מיר, מ'האט גערעדט און גערעדט און גערעדט און גערעדט און גערעדט, אבער ברוך השם, דאס האב איך געוואוסט ביי מיר, פה אשב, פה אשב כי יסיעו, מיר גייט גארנישט אן, מיר אינטערעסירט נישט גארנישט, אבער דער האט געזאגט אזוי און דער האט געזאגט אזוי, ר' לוי יצחק האט געזאגט אזוי און דער האט געזאגט אזוי, אינטערעסירט מיך גארנישט, איך האב געטראפן א ווינקעלע, איך האב געטראפן ספרים, איך האב געטראפן, איך האב געטראפן, איך האב אפילו נישט געטראפן מוהרא"ש, איך האב נאר געטראפן דעם ספר, איך האב געטראפן אשר בנחל, אין א האלבע יאר. א האלבע יאר, א דריי פערטל יאר האב איך דאס געלערנט און געלערנט, דאס האט מיך ממש אנגעפאנגען צו עפענען די אויגן, אשר בנחל! פרובירט עס אויס, לערנט אשר בנחל, וועט איר זען אז ווער אפילו איינער איז בלינד, ווערט אויס בלינד, איינער איז שטום, ווערט אויס שטום. וואס הייסט שטום? ער רעדט נישט צום אייבערשטן, וועסט אנהייבן רעדן צו די אייבערשטער. איינער וואס איז טויב, וועט אנהייבן הערן, וועט אנהייבן הערן די אייבערשטער. עס האט גענומען א האלבע יאר, א דריי פערטל יאר, ווילאנג איך האב געקענט פועל'ן אום צו גיין. און ווען איך בין געקומען און מ'האט אנגעפאנגען רעדן די לשון הרע, די לשון הרע, און פארשטייט זיך נאכדעם האב איך געהאט חלישות הדעת, ער דרייט זיך דא, איך געהאט אזעלכע חלישות הדעת, ווייל איך האב געזען די נאנטסטע מענטש, נאנטסטע מענטש, אז אין מיין קאפ האב איך געמיינט ס'איז נאנט, די דרייווער פון מוהרא"ש, די גבאי, זיצט אין בית מדרש און רעדט ניבול פה, אזוי איז נעמי? איך האב גלייך געטראכט, קוק אהער, מיר גייט נישט אן ווער נאך קומט דא, מיר גייט נישט אן ווער ס'האלט זיך נאנט און ווער ס'האלט זיך ווייט. איך האב געטראפן א, איך האב געטראפן ר' פנחס קאריצער, איך האב געטראפן ר' מעכעלע זלאטשובער, דו רעדסט אהער, דו רעדסט אהין, מער פון דעם אינטערעסירט מיך נישט, אינטערעסירט מיך טאקע נישט, און עד היום אינטערעסירט מיך עס נישט. עד היום אינטערעסירט מיך עס נישט, דער איז היכל הקודש, און דער איז די עכטע היכל הקודש, און דער איז די עכטע קודש, פיין. זאל יעדער האבן היכל הקודש, יעדער נעמען דעם צדיק פאר זיך. איך נעם עס פאר מיר, איך נעם עס פאר מיר צו רעדן צום אייבערשטן, איך נעם עס פאר מיר צו לערנען שיעורים כסדרן בכל התורה כולה, איך נעם עס פאר מיר צו פארן אויף ראש השנה אויף אומאן, איך נעם עס פאר מיר צו רעדן צו מיינע קינדער, מחנך זיין מיינע קינדער, איך נעם עס פאר מיר צו קענען האבן א שיינע שטוב, וויסן אז שלום בית איז א עיקר אין עבודת השם, אבער חלישות הדעת? נו, אוודאי קומט חלישות הדעת, די חלישות הדעת, יענע חלישות הדעת, אבער אפלאזן דעם רעבן? איך וועל נישט אפלאזן דעם רעבן, רב ליפא. ער איז מקרב געווען ר' נתן, ער האט זיך אויך באליידיגט, אויך אוועק געגאנגען. און ר' נתן האט אים אמאל געטראפן, פרעגט ער אים ליפא וואו ביסטו? ליפא פארוואס ביסטו אוועק געגאנגען פון רעבן? עמנו הייתם? ביסט דאך געווען מיט אונז? האט זיך באליידיגט, האט זיך באליידיגט, וואס האט זיך באליידיגט? ער איז געווען א גרויסע עושר, און ער האט געמאכט ביזנעס, אמאל איז ער געווען אונטערוועגנס, ער האט געטראכט ער גייט אריין סטאפן צום רעבן אויף שבת, מוצאי שבת גלייך פארט ער ווייטער צו זיינע געשעפטן. און דער רבי האט שוין ביי שלש סעודות גערעדט, דער זוהר הקדוש זאגט תיקוני זוהר. אז געלט לאכט צו א מענטש אין די יונגע יארן, און צום סוף די געלט הרג'ט אים. און דער רבי האט דער רבי האט אים געמיינט, און ס'איז טאקע מקוים געווארן. ס'איז טאקע מקוים, נישט ביי אים, ס'איז מקוים געווארן ביי ביי זיין אייניקל. זיין אייניקל איז אויך געווען א עושר, ער האט געירשנט דעם טאטן, טאטע האט געירשנט ר' ליפא, געווען א סוחר, א וואלד סוחר, געהאט אסאך האלץ. אמאל איז ער געווען אונטערוועגנס און דער בעל עגלה האט זיך בארעכנט. וועג, זאגט ער זאל זיין בעל עגלה, איך בין בעל עגלה און דער איז דער עושר, איך גיי אים דא הרג'נען אין וואלד, און איך וועל צונעמען די גאנצע געלט און די גאנצע האלץ. א רוסישער גוי, א רוצח. ער סטאפט דעם וואגן, ער זאגט פאר דעם פאר דעם ר' ליפא'ס אייניקל, קום, גיי דיך יעצט טויטן, און געענדיגט מיט די גאנצע זאך, זאגט פאר ר' ליפא, וואס? דו ארבעטסט שוין ביי מיר אזוי סאך יארן, וואס ווילסטו מיך גיין הרג'נען דא? איך דארף דיך דרייוון? שוין שוין יוצא געווען, איך שוין קומט די צייט איך זאל ווערן אליינס א עושר. זאגט ער אים אפשר געסטו מיר די לעצטע וואונטש? אקעי, א לעצטע וואונטש, וואס ווילסטו? איך וויל דאווענען מנחה. געווען א ברסלב'ער חסיד, האט ער זיך אוועק געשטעלט דאווענען אזא מנחה אזוי ווי עס דארף צו זיין, און דער גוי האט אנגעפאנגען זייער רחמנות האבן אויף דעם אויף דעם ר' ליפא'ס אייניקל. אזוי געוויינט ביים דאווענען, זאגט ער אים איך מאך א דזשאוק, סארי. איך הרג'ע דיך נישט. שכוח. למעשה איז אהיימגעקומען אין שטאט האט זיך דער דער ליפא'ס אייניקל בארעכנט אז איינער קען מאכן אזא דזשאוק אז איינער וויל דיך וויל דיך הרג'נען און נאכדעם בארעכנט ער זיך אז נישט, אפשר מארגן וועט עס נאכאמאל געשען, און מארגן וועט שוין געשען א נס. זאגט ער אים ביסט געפייערט. האסט מיך געוואלט הרג'נען. דו קענסט מער נישט ארבעטן ביי מיר. דער גוי איז אהיים געגאנגען און האט פארציילט פאר זיינע ווייב און פאר זיינע שרצים אז מען האט אים געפייערט, און זיין זון האט זיך זייער אויפגערעגט און אריבערגעלאפן צו דעם אריבערגעלאפן צו דעם ר' ליפא'ס אן אייניקל און האט אים געשטאכן אין הארץ. איז אנשי שלומינו האבן פארציילט, דאס איז געווען די ווערטער פון רבי'ן, דער רבי האט געזאגט, געלט לאכט צו א מענטש אין די יונגע יארן, און צום סוף הרג'עט עס דעם מענטש, די געלט, די געלט. דאס מאכט דער מענטש זאל שטארבן. איז ווען דער רבי גערעדט דאס, וואס סך הכל דער רבי געוואלט אים ראטעווען, אים העלפן. אבער ער האט זיך באליידיגט, ער האט זיך באליידיגט פון א שיעור, ער האט זיך באליידיגט פון א דרשה, דער רבי דער רבי האט מיר פארשעמט. איז ער אוועק געגאנגען, יארן שפעטער טרעפט אים ר' נתן, פרעגט ער אים, ליפא, ליפא, ליפא ליפא עמנו היית ביסט דאך געווען מיט אונז, ליפא פארוואס ביסטו אוועק געגאנגען, עמנו היית, דער רבי האט מיך פארשעמט, זאגט אים ר' נתן דער רבי האט דיך פארשעמט, פון אזא רבי גייט מען אוועק, אז דער רבי זאל נעמען א האק, א דראנג, א בעט, און מיך האקן אין קאפ, בענגען אין קאפ, וועל איך אויך נישט אפלאזן דעם רבי'ן, פון אזא רבי גייט מען אוועק. חלישת הדעת, חלישת הדעת איז, חלישת הדעת איז, דער רבי זאגט אין ספר המידות, חלישת הדעת איז גרעסער ווי א תענית. איך האב נישט כח צו פאסטן. חלישת הדעת איז גדולה מתענית. דער מקור פון דעם איז די גמרא. מסכת תענית. א גמרא אין מסכת תענית, די גמרא פארציילט אסאך מעשות ווי מ'האט געפאסט ווען ס'איז נישט געווען קיין רעגן, פארציילט די גמרא, ס'איז אמאל געווען א פאסט טאג, ווענדט זיך ש. רב פפא האט געמאכט א פאסט טאג, מסכת תענית דף כ"ד, גזר תענית, די גאנצע שטאט דארף פאסטן, למעשה האט נישט גערעגנט, און איז געווארן זייער אפגעשוואכט, שרף פונחא דדייסא, נישט געקענט, האט גענומען א לעפל גריז. גענומען א לעפל גריז, זיך געכאפט דאס הארץ. ער איז צוריק אריין אין שול, ער איז צוגעגאנגען צום עמוד ווייטער בעטן. האט זיך ר' נחמן אנגערופן פאר ר' פפא, אפשר אז דער רבי וועט עסן נאך א, אפשר אז דו וועסט עסן נאך א לעפל גריז, וועט דעמאלטס אנהייבן רעגענען. מאכסט א תענית און עסט א לעפל גריז, און אפשר אי שרף מר פונחא אחריתא דדייסא, לכאורה מ'וועט עסן נאך אביסל גריז, וועט רעגענען. איכסיף. ער האט זיך פארשעמט, וחלש דעתיה, און ער האט געהאט חלישת הדעת, ואתא מיטרא, ס'איז געקומען רעגן, ס'איז געקומען רעגן, לכאורה איז דער מקור פון דעם, חלישת הדעת גדולה מתענית, מ'האט געפאסט, ס'האט נישט געקענט ברעכן די גזירה, ס'איז נישט געקומען קיין רעגן, געהאט חלישת הדעת, האסט חלישת הדעת? נו, וועסטו מיט דעם אפקומען דיין עבירות וואס דו דארפסט אפקומען. נישט אז דאס זאל איך מאכן זאל איך אפלאזן דעם רבי'ן, פארקערט, מען קומט אויף אומאן, אלע, אייבערשטער'ס הילף, מען גרייט זיך שוין צו פארן, איך בין אזוי, איך בין געווארן אזוי, אזוי איבערגענומען, קען איך נישט מסביר זיין, ווייל אלע זאגן, מען פארט זיך אויף אומאן. און מען טוט זיך וואס מען וויל, קודם כל דארף נישט צוקומען צו דעם, מען טוט זיך וואס מען וויל, וואס טוסטו? דו טוסט דאך אויך וואס דו ווילסט, קען זיין די זעלבע זאך אויף דיר, טוסט וואס דו ווילסט, און ערב יום כיפור געסטו אכצן דאלער פאר אתרא קדישא און שוין, כופר נפש, טוט זיך וואס מען וויל, איז די גרויסע צעטלעך אתרא קדישא, אכצן דאלער, קענסט די זעלבע דזשאוק קענסט זאגן אויף יעדע זאך, טוט זיך וואס מען וויל, און נאכדעם וואס? נאכדעם האקסט זיך אראפ, און איינער האט דיך מאכט געט דיך מלקות ערב יום כיפור. די וואך איז ארויסגעקומען די נייעס אז מ'קען נישט פארן אויף אומאן נאר ווער ס'וואקסינט זיך, אדער די גאנצע וועג, די טעלעפאן, די עפפ, נו די עולם דא איז דאך זייער דערשראקן פון וואקסין, די היימישע עולם, ס'הייסט מ'גייט מ'טרעקט דיך און מ'לייגט אריין א טשיפ יא אויף יעדע וואקסין און מ'וועט יעצט וויסן ווי דו ביסט און ווי דו גייסט און ס'איז דאך געפערליך. מיט דעם אלעם די גאנצע גאנצע ישיבה אלע בחורים זענען געגאנגען צום דאקטער זאגט שטעך טו וואס דו ווילסט איך וועל גיין צום רעבן וואס צו זאגן די פאר פארוואס איז ער זיך געגאנגען שטעכן פארוואס איז ער זיך געגאנגען שטעכן צו קענען גיין אויף פושקינא קויפן א קוטשמע צו קענען קויפן א רוסישע קוטשמע דארף ער גייט ער זיך שטעכן עס מוז זיין אז ער וויל פארן צום רעבן פאר תיקון און ס'גייט אים גארנישט אן לייג אריין א טשיפ אין מיר און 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 טרעק מיך, פארקערט די וואך געווען די נייעס, א קינד האט זיך פארלוירן, מ'האט אים גלייך געטראפן דורך די טשיפ, געווען וואקסין, מ'האט אים, מ'קען גלייך אויסגעפינען ווי מ'איז, אין סעקונדעס, נו פארקערט טרעק מיך, כ'קען מיך שוין נישט פארלירן, ווי איך וועל גיין, מ'קען וויסן ווי איך בין, אבער ס'איז א גוטע ווערטל דאס, אבער למעשה יעדער איינער יעדער צווייטער טראכט עפעס א צווייטע זאך, ער זאגט מ'האט נישט קיין קינדער. און מען גייט שטארבן, א אינגערמאן זאגט מיר דא קוק אהער, כ'האב געמאכט א חשבון, א גאנצע היכל הקודש גייט שטארבן ביז פיר יאר, איך וויל נישט בלייבן אליינס, כ'בין אליינס געגאנגען נעמען די וואקסין, איך בין א פארט פון די גאנצע קהילה דא, איך וויל בלייבן אליינס, זיבעציג מיליאן אמעריקאנער גייען נעמען די וואקסין, איך ווייס נישט ווי עס האלט, וויפיל האלט עס? וויפיל וויפיל אמעריקאנער? וועסט זיך ארומדרייען אין אמעריקע אליינס? זייער שרעקעדיג. איך בין מיטן עולם, אבער דאס איז א גוטע ווערטל, אבער למעשה יעדער איינער, יא, ניין, יא, ניין, יא, ניין. איך מוז גיין צום רעבינ'ס ציון, איך מוז גיין צום רעבין, שטעך מיך, טו וואס דו ווילסט מיט מיר, איך מוז גיין צום רעבין. מען זעט אז די אלע דזשאוקס וואס מען רעדט אויף אומאן, מען טוט זיך וואס מען וויל און מען פארט זיך אויף אומאן. ס'איז נישט אזוי מ'טוט זיך וואס מ'שטעכט זיך און מ'פארט אויף אומאן. ס'איז נישט עפעס א נייעס, מ'שטעכט זיך און מ'ווייסט נישט יא ניין, איך ווייס נישט. און די אלע וואס האבן זיך געשטאכן טראכטן שוין יעדע רגע, עפעס יעדע זאך וואס אוי אוי איך שוויץ, איך גענומען די וואקסין, איך שוויץ נישט, סתם יום סיט עס ארבעט שוין נישט, איך שוויץ נישט, מ'קען שוין נישט א גאנצע צייט, אז וועגן וואקסין, אז וועגן, אבער איך פאר אויף אומאן, איך פאר צום רעבן, און מ'קומט קיין אומאן און גלייך. א בחור'ל געגעסן אריין די סעודה פרעגט אים ער פארט די ערשטע מאל שיע וואס דארף איך עקס וואס דארף איך מיך אויסמשל'ען וואס הייסט איך בין נאך קיינמאל נישט דארט געווען סאו וויאזוי וויאזוי וואס דארף איך טראכטן וואס דארף איך טראכטן כ'האב וויאזוי טראכט אז דו גייסט צו א דאקטער וואס צו טראכטן דאקטער דאקטער גייט מיר געבן א נידל דאקטער גייט מיר מאכן א סערדזשערי דאקטער גייט מיר אויסהיילן. מ'קען נישט ערווארטן פילינגס, מ'קען נישט ערווארטן דאס, מ'קען נישט ערווארטן יענץ, מ'קען ערווארטן איין זאך, חלישות הדעת. חלישות הדעת וועסטו זיכער האבן. אדער וועסטו פארלירן דיין רענצל, וועסט דיך ארומדרייען דארט מיט די זעלבע וועש פאר א גאנצע וואך, אוי, ס'וועט בייסן, ס'וועט דיך קראצן, וועסט נישט וויסן וואס צו טון, אדער וועסטו קומען דארט און. יעדער האט א אנדערע פרשה, מען קומט צום רעבן ס'גייט מיט חלישות הדעת, דער רבי קומט מיט מניעות, דער רבי קומט מיט חלישות הדעת, אבער מען דארף געדענקען אז ס'לוינט זיך די אלע זאכן, פארוואס? ווייל דער רבי ברענגט דיך צום אייבערשטן, דער רבי געבט דיך אזא מין שכל, אז מען הייבט אן הערן די קול פון רעבן, מען הייבט אן לערנען די ספרים פון רעבן, מען הייבט אן פאלגן דעם רעבן, א מחיה, מען הייבט אן שפירן שוין א לעבן וואס מען שפירט אין גן עדן, מען הייבט אן שפירן די אייבערשטער, מען הייבט אן רעדן צו די אייבערשטער, מען הייבט אן פארציילן פארן אייבערשטן ווי שטארק מען וויל זיין גוט, איך וויל זיין א ערליכע איד, און אפילו איך פאל אראפ, איך פארצייל עס נאכאמאל פארן אייבערשטן, איך פאל נאכאמאל אראפ, איך פארצייל עס נאכאמאל פארן אייבערשטן, איך פאל נאכאמאל אראפ, איך פארצייל עס נאכאמאל פארן אייבערשטן, וויפיל מאל? דער אייבערשטער איז א בעל הרחמים, דער אייבערשטער ווארט אז מען זאל צוריק קומען צו אים, נישט קיין חילוק איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, וויפיל מאל א מענטש זאגט איך וויל זיין גוט, איך וויל זיין וואויל, דער אייבערשטער נעמט אים צוריק, דער אייבערשטער נעמט אים צוריק, אונז שטייען מיר יעצט צוויי וואכן שוין, ממש צוויי וואכן פאר מען פארט, דריי וואכן פאר ראש השנה, דארף מען וויסן אז תשובה טון איז נישט קיין זאך וואס איז א מנשה טל לרקיע, תשובה טון איז תלוי אין אונזער הענט, בפיך ובלבבך לעשותו. ווי שווער איז צו זאגן אביסל תהלים? פרעג א אינגערמאן, זאג מיר וואס טוסטו חודש אלול? מען האלט שוין יעצט א וואך אין חודש אלול, מען גייט יעצט אריין די צווייטע וואך אין חודש אלול, וואס טוסטו פאר חודש אלול? וואס טוסטו פאר חודש אלול? נו, פרעג אים. אלול, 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 ער ברענט, אלול, אלול, זאג מיר וואס טוסטו פאר חודש אלול? נעם א תהלים, זאג יעדן טאג א קאפיטל תהלים. מען קען זאגן דעם יום, און אז מען זאגט א גאנץ יאר דעם יום, עפעס זאל איך צולייגן? ר' נתן פלעגט זאגן אלול צוויי מאל די יום, איך וויל נישט ארויפלייגן צו סאך אויף. וואס טו איך? וואס טוסטו פאר אלול? נו? זאג מיר א זאך, ס'איז געקומען יעצט אלול, מ'איז שוין אריין א וואך אין אלול, וואס טו איך פאר אלול? כ'גיי יעדן טאג זאגן אביסל תהלים, יעדער קען דאס טון, אנשים, נשים, טף, מענער, פרויען, קינדער, בחורים, מיידלעך, תהלים, איך זאג אביסל תהלים. דער רבי זאגט, תהלים איז מסוגל לתשובה, פארוואס זאלסטו נישט עפענען א תהלים יעדן טאג? אביסעלע, איין קאפיטל. די יום האסטו א פראבלעם ווייל זונטאג האסטו פארגעסן, סאו מאנטאג ווייסטו נישט ווי אנצוהייבן, און דינסטאג איז שוין נאכאמאל פארגעסן. א קאפיטל תהלים, ווי ש. עפן א תהלים, זאג אביסל תהלים. אז מיר זענען ביים רעבן דארף מען פאלגן די רעבע. אנדערע פלעצער פאסט מען. האסט כח צו פאסטן? אנדערע פלעצער פאסט מען. איך קום פון א משפחה פון ערליכע, פון עובדי השם, איך געדענק אלול ביי מיין טאטע, ביי מיין זיידע, וואס הייסט מ'האט אלץ, מ'פאסט א האלבע טאג, און מ'פאסט נאך א האלבע טאג, און מ'פאסט נאך א האלבע טאג, און און דאס נעמט מען אראפ פון די פון די פון די מעניו, דאס עסט מען נישט, יענץ עסט מען נישט, מ'דארף עפעס טון, ס'איז אלול! ס'איז אלול, עפעס דארף מען טון פאר אלול. עפעס עבודה, דער רבי זאגט עס, עס, עס צו די זעט, זאג אביסל תהלים, יעדער קען דאס טון, זאג אביסל תהלים, אביסעלע משניות, דער רבי האט געזאגט פאר רבי נתן אפילו מענטשן וואס זיי ליגן נעבעך אין עבירות, אותן האנשים שרגילים בעבירות, קוק אין שיחות הר"ן סימן י"ט. אויב וועלן זיך מאכן א שיעור יעדן טאג צו לערנען משניות, מוהרא"ש האט כ'האב מקובל, מקובל פון אנשי שלומינו אז די שיחה גייט ארויף אויף לימוד משניות, העט אים די תורה ארויסנעמען פון אלע עבירות ווי ער איז אריינגעפאלן. און ר' נתן שרייבט, איך האב געפרעגט דעם רעבן צו דאס גייט אויך ארויף אויף עבירות פון קדושה, מענטשן האבן זיך אראפגעפאלן אין פגם הברית. האט מיר דער רבי געזאגט אוודאי, דער רבי דער רבי איז געווען ברוגז אויף מיר שרייבט ר' נתן, דער רבי האט געזאגט אוודאי, תורה נעמט ארויס א מענטש פון יעדע בלאטע. אבער דאס דארף זיין יעדן טאג. ווי קען איך לערנען יעדן טאג? היינט קען איך נישט, מארגן קען נישט מיין חברותא, איבערמארגן פאר איך שוין אהיים פון קעמפ, און ביז א וואך צייט ווייס איך נישט איך זאל זיין מסודר. דער רבי האט געגעבן א דרך הלימוד, דארפסט נישט קיין חברותא, דארפסט נישט קיין מסגרת. נעם א נייע חבר, נעם די משניות פאר דיין חברותא. האלט אים, האלט דיין חברותא אין דיין קאר, האלט דיין חברותא אין די אפיס, האלט דיין חברותא אינדערהיים. ווי דו גייסט ווי דו שטייסט, אבער נעם א נייע חבר, מיין משניות. איך זאג א פרק משניות, דאס קען איך זאגן א טאג וואס איך פאר אהיים פון קעמפ, א טאג וואס איך פאר אין קאנטרי, א רעגנדיגע טאג, א זונידיגע טאג, א ערב שבת, א מוצאי שבת, יעדן טאג, כ'האב מיינע שיעורים, מאך א קנייטש, יעצט דארף איך שוין גיין, יעצט האב איך נאך א מינוט צייט, משניות וואשט אפ א מענטש, נעמט ארויס א מענטש פון אלע פראבלעמען. דאס קען יעדער טון חודש אלול. דאס קען יעדער טון חודש אלול, גמרא. ווי לאנג נעמט צו לערנען א בלאט גמרא, זאגן די ווערטער פון א בלאט גמרא? ווי לאנג נעמט צו זאגן די ווערטער פון א בלאט גמרא? אפאר מינוט? היינט איז דא גמרות מיט נקודות, מיט פינטעלעך. א מחיה, א מחיה צו לערנען. אונז גיימיר שוין יעצט ענדיגן נאך א מסכת, מסכת סוכה. מ'ענדיגט עס די טאג וואס טייל עולם פארט שוין, פארט שוין, פארט שוין צום רעבן פאר שבת, מיטוואך. ווי שווער איז צו לערנען א בלאט גמרא יעדן טאג? ליידסט דאך אזוי סאך אין לעבן. וואס זאלסטו מיך נישט קענען איינבייגן און אפמאכן, איינבייגן מיין קאפ שוין, איך גיי פאלגן, איך גיי פאלגן די רבי. קוק דיך אן ווי דו זעסט אויס, דו הערסט דאך נישט אויף צו פאלן. אינדרויסן פאפסטו אפ מענטשן, האסט זיך אנגעטון א שיינע הוט, שיינע שטריימל, הערסט זיך נישט אויף צו פאלן. פארוואס זאלסטו נישט נעמען די רבי'ס עצה? איין טאג יא, איין טאג נישט, איין וואך לערן איך, ניין, יעדן טאג גיי איך לערנען א דף גמרא, אזוי ווי איך מוז עסן, איך קען נישט אויסלאזן א טאג אן עסן, איך קען נישט אויסלאזן א טאג אן טרינקען, איך מוז עס האבן פאר מיין לעבן. דאס קען יעדער טון חודש אלול. כ'גיי אנהייבן גיין אין מקווה לכבוד חודש אלול, כ'בין שוין אזוי לאנג נישט געווען אין מקווה. כ'גיי גיין אין מקווה, שטעל דיך פאר א מענטש גייט נישט אין שאוער, שטעל דיך פאר א מענטש וואשט זיך נישט אפ, רחמנא ליצלן גייט דורך צוויי דריי טעג, מ'קען נישט שטיין נעבן אים. ס'דא בחורים אין ישיבה, זיי מיינען אויב מ'גייט נישט אין שאוער איז עס, זעט מען א חשוב'ער בחור, טאר נישט דאווענען נעבן דיר, מוז גיין אין שאוער. און וואס איז מיט א שאוער פאר די נשמה? וואס איז מיט מקווה? כ'האב נישט קיין כח, איך גיי מארגן. ניין, איך גיי גיין אין מקווה. איך גיי אריינטאנצן אין מקווה צופרי, איך גיי תשובה טון. רבי נתן האט געזאגט, איך בין זיכער און איך בין מבטיח און איך זאג צו, ווער ס'עט זיין נזהר אין מקווה וועט ווערן אן ערליכע איד, ער וועט אלעס פאררעכטן. מקווה איז א לשון פון תקווה, האט רבי נתן געזאגט. ווער ס'גייט אין מקווה וועט האבן א האפענונג. דאס קען איך טון חודש אלול. ס'שמעקט דיך נישט די מקווה וואסער? איינער האט דיך איינגערעדט אז פאר דיין הויט אויך איינער האט אים איינגערעדט אז איך ווייס נישט פאר זיין הויט איז זייער זייער שעדליך זייער שעדליך די מקווה וואסער זייער שעדליך די קלארין שעדליכער ווי נישט גיין קען נישט זיין שעדליכער ווי נישט גיין. דער רבי זאגט אין ספר המידות אז מען גייט אין מקווה ווערן בטל אלע צרות, עס קומען ישועות. איך גיי אין מקווה, איך גיי מיך איינטונקען. קענסט נישט נעמען די מקווה וואסער? איך גיי אין שאוער נאכדעם. איך גיי אין שאוער. דאס קען איך טון חודש אלול. אלע קענען, איך זאג ענק נאר זאכן וואס עטס קענטס טון. איך גיי נישט דא זאגן זאכן וואס עטס קענטס נישט טון. איך גיי דיר נישט דא זאגן, איך ווייס, זאלסט אויפהערן צו עסן, זאלסט אויפהערן צו רעדן מיט מענטשן, זאלסט מאכן א תענית הדיבור. דארפסט נישט מאכן קיין תענית הדיבור. פארקערט, רעד יא, זיי מחזק מענטשן, רעד שיין צו מענטשן. ער וועט אהיימקומען, ער רעדט נישט אלול רעדט ער נישט אינדערהיים. ניין, ער רעדט יא אינדערהיים מיט די ווייב, ער געבט איר גוטע ווערטער. דער רבי האט געזאגט ס'איז א מצוה מיך פרייליך מאכן אין שטוב, ס'איז א מצוה צו מחזק זיין די ווייב, א מצוה צו מכבד זיין די ווייב, א מצוה צו בארואיגן די ווייב, איר אויסהערן. ניין, איך מאך אלול, אלול, אלול שייד איך מיך אפ, אלול, ניין, איך זאג ענק דא זאכן וואס דו קענסט טון. איך גיי גיין הפצה אלול, איך גיי יעדן טאג כאטשיג פאר איין איד מזכה זיין מיט א ספר פון רבי'ן, אדער מיט דיבורים פון רבי'ן. מוהרא"ש האט צוגעזאגט, ווער ס'וויל האבן געלט, ווער ס'וועט גיין הפצה וועט אלץ האבן אין טאש געלט. בדוק ומנוסה, פרעג עס די מפיצים. איך וועל ענק ארומפירן דא אין שטעטל, איך וועל ענק ווייזן אינגעלייט. ווייסט ווי מ'זאגט עס. קוים קוים אנגעפאנגען לעבן, זיי האבן שוין הייזער, נאר פון הפצה. זיי גייען מזכה זיין אידישע קינדער מיט ספרים, מוהרא"ש האט געזאגט מ'זאל קיינמאל נישט געבן קיין ספרים בחינם, מענטשן זענען מזלזל נאך דעם, בעט אלץ צדקה, וויפיל יענער וויל געבן. מ'גייט נישט מ'גייט נישט הפצה בחינם. א ספר דארף מען באצאלן. וויפיל? וויפיל איר ווילט. וויפיל איר ווילט. קענסט געבן פון אפאר סענט, קענסט געבן א דאלער, קענסט געבן א פינף. וואס וועסטו פרעגן די מפיצים? ער קלאפט אריין אין א הויז, געבט אים א טשעק פון 360 דאלער, ער געבט אים 500 דאלער, ער געבט אים 100 דאלער. מענטשן זענען זיך מחיה, ווארט קוים צו טרעפן א ברסלב מיט ספרים. וועסט האבן פרנסה, וועסט האבן שפע. דאס קען איך טון אלול. ס'קומט מיט חלישות הדעת, און ס'קומט מיט מניעות, און ער האט מיר געזאגט אזוי, און דער האט מיר געזאגט אזוי, און איך ווייס נישט, און נאכדעם וועסטו וויסן ווער שטינקט, איך אליינס, דער בעל תפילה האט געוויזן פאר די מענטשן ווער שטינקט. וואס שטינקט? אלא מאי מוז זיין עטס אליינס שטינקט, וואס הערסטו רעדן? דאס איז מען פאטשט דיך אין פנים מיט דיינע, דארפסט תשובה טון, דארפסט אליין תשובה טון, מען שטעלט א מניעה פאר א מענטש, מ'וויל זען צו מען ווער ס'וועט זיין שטארק, ער וועט אפמאכן דאס איז פה אשב, איך לאז נישט אפ דעם רעבן, איך גיי נישט אוועק פון רעבן, קענסט טון קענסט זאגן וואס דו ווילסט, קענסט רעדן וואס דו ווילסט, וואס אינטערעסירט מיך עס, איך האב געטראפן א רבי וואס פארשטייט מיר, איך האב געטראפן א רבי וואס ברענגט מיך צום אייבערשטן, אונז גיימיר אויף אומאן. איך זאג ענק שוין, פרישע מקורבים זאלן וויסן, מען קומט אין אומאן, ס'איז דא חלישות הדעת, ער האט חלישות הדעת פון דעם, ער האט חלישות הדעת פון דעם, ער האט חלישות הדעת דא צו סאך ספרדישע מענטשן, ער האט חלישות הדעת דא אשכנזישע מענטשן, ער האט חלישות הדעת ס'איז דא מענטשן צו פרומע מענטשן, קנאים קומען דא, ווער דארף זיי? און ער האט חלישות הדעת, ווער דארף זיי, איך ווייס, אזעלכע לופטיגע מענטשן קומען דא, יעדער האט עפעס א צווייטע זאך וואס שטערט אים. אים שטייט און שטערט אז מען טאנצט ביים ציון, אים שטערט אז פארוואס פארוואס מ'לאזט נישט טאנצן, יעדער האט עפעס א זאך וואס ער וואלט געוואלט מיט זיין קאפ זאל זיין אנדערש, מיט דעם אלעם, איך לייג אלעס אין די זייט, האק מיך מיט א דראנג, איך קום צום רעבן און איך גיי אלעס מתקן זיין, די אייבערשטער העלפן, איך איך געזעגן מיך שוין דא מיט ענק, איך האב זייער הנאה געהאט דא צו זיין דעם זומער, מחיה געווען דא אין שטעטל. און קומענדיגע וואך מוצאי שבת ווייס איך נישט נאך זיין מלוה מלכה פאר שוין אהיים. זייער הנאה געהאט צו זיין דא, שיינע א שיינע פלאץ, חשוב'ע משפחות, איך האב זייער הנאה צו זען ווי די אינגעלייט דאווענען דא מיט די קינדער, מען האט נישט די קינדער אינדרויסן, מען האלט די קינדער נעבן זיך, נישט קיין גרינגע זאך האלטן קינדער נעבן זיך, גאנץ דאווענען, און מען גייט מיט יעדע יאר, מען קען נישט טעראריזירן א קינד, מען קען אים נישט הרג'נען, נאר מען קען אים בעטן ביי כתר, מען קען אים ביי השמרו. של לכה דודי וועט ער אויפכאפן, אביסל זיצן נעבן, אפילו אפילו ער דאווענט גארנישט, אפילו ער זיצט נעבן דעם טאטן, ער זאגט אמן, זייער נתפעל געווארן ווי מען דאווענט דא מיט די קינדער, זייער נתפעל געווארן, און וויאזוי מען לעבט מיט חסד דא, יעדער העלפט זיך איינער דעם צווייטן, און איך האף עטס וועט אויסנוצן די די גראז מיט די יאסל, נאך אביסל גייט שוין ווערן ווינטער, ווערט אויס גראז. זיך אריינכאפן אביסל די גראז מיט די ביימער, גיין אביסל רעדן צום אייבערשטן, אביסל אביסל שפאצירן, אביסל רעדן צום אייבערשטן, אייבערשטער העלפן אונז מ'זאל קענען אריינברענגען די גאנצע וועלט דאס, און דעמאלטס וועט זיין אם ירצה השם די גאולה, וואס האט רבי נתן געזאגט? מ'האט אים געפרעגט וואס איז, אפשר ווילסטו, דער רבי האט פארציילט ביז משיח גייט קומען פונקטליך וואס גייט זיין, און דער רבי נתן האט עס אפגעשריבן מיט ראשי תיבות, און דער רבי האט נישט געלאזט מ'זאל עס פארציילן ווייטער. איז איבערגעגאנגען פון ר' נתן האט עס איבערגעגעבן פאר פאר פארן תלמיד ר' נחמן, און ר' נחמן האט עס איבערגעגעבן פאר זיין זון ר' אברהם, און ר' אברהם האט עס אויסגעלערנט פאר זיין תלמיד ר' לוי יצחק, און א גאנצע מעשה האט ר' לוי יצחק עס אויסגעלערנט פאר מוהרא"ש, שפעטער האט ער אים געפרעגט צו ער געדענקט עס נאך, א גאנצע פרשה, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, קוק אריין אין פעולת הצדיק. ער האט איבערגעגעבן לרב, און דער רב האט עס איבערגעגעבן פאר רב, און יעדער פרעגט מיך נאר צו מוהרא"ש האט מיך עס אויך איבערגעגעבן, איך ענטפער שטילערהייט, צו מוהרא"ש האט מיך עס איבערגעגעבן, אבער איך זאג ענק איין זאך אז די גאנצע מגילת סתרים שטייט אין אשר בנחל, סאו ווער ס'וויל קענען מגילת סתרים, מאכן א שיעור אין אשר בנחל, אלעס איז אריינגעלייגט מיט חכמה, שטילערהייט דא א שורה דארט א שורה, איך קען עס היילייטן פאר ענק, אבער דא, דא, אין די בריוו איז דא איין שורה, אין די בריוו איז דא איין שורה, אין אשר בנחל ליגט מגילת סתרים, און מען האט געפרעגט ר' נתן נאכדעם, פארצייל עפעס וואס גייט זיין, פארצייל עפעס וואס גייט זיין. איין זאך קען איך זאגן, דער רבי האט געזאגט, ווען זיינע ספרים וועלן אריינגיין אין די וועלט, קען מען זיך גרייטן אויף די גאולה. דער אייבערשטער העלפן זאל האבן א חלק אין דעם. אוי אומאן אומאן ראש השנה אומאן אומאן ראש השנה אומאן אומאן. איין מינוט, איך וויל איך וויל פערזענליך איינלאדענען אלע תלמידים פון ישיבה, אלע חברים פון די קהילה, און אלע וואס הערן אויס די דיבורים און די שיעורים, מארגן איז ביי מיר א יום טוב, אז די קהילה נעמט אויף א דיין, איינער פון די חשוב'ע אינגעלייט דא, הרב ר' יונה זינגער, די הכתרה וועט פארקומען אין די בנין פון תלמוד תורה, עס גייט זיין זייער א פונקטליכע מעמד, אכט אזייגער וועט שוין זיין, גייט מען שוין אהיים, פינף אזייגער פונקטליך הייבט זיך עס אן. ברענגטס ענקערע קינדער אנגעטון ווייסע העמעדער שבת'דיג, זאלן זיי געדענקען, זאלן זיי וויסן אז ס'דא א זאך ביי א איד איז דא א זאך ווי איך באלאנג דא אין א קהילה, איך האב א דיין, איך דארף פרעגן מיין דיין אלע מיינע שאלות, און איך וועל מיך זייער פרייען יעדער איינער וואס וועט קומען. דאס איז נאר די אנפאנג, דאס איז נאר די אנפאנג, אין אפאר יאר ארום וועט זיין נאך א הכתרה, וועט זיין א גאנצע חבורה דיינים. דער אייבערשטער העלפן. אוי אומאן אומאן ראש השנה אומאן אומאן ראש השנה.